Sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn Atvinnulífið. Ég staddur hérna ásamt Friðþjófi Helgasyni nálægt Grafarholti í Reykjavík og í dag ætlum við að heimsækja fyrirtækið Margt smátt, en fyrirtækið sérhæfir sig í merkingum á auglýsinga- og gjafavörum fyrir fyrirtæki og stofnanir og jafnframt einstaklinga líka. Það er Árni Esra Einarsson, framkvæmdastjóri og eigandi fyrirtækisins sem ætlar að taka á móti okkur. Ja, góðan daginn. Góðan daginn. Sæll Árni. Takk fyrir að taka á móti mér í Margt smátt. Velkominn Sigurður. Takk. Nú Árni, þetta er hérna athyglisvert að koma hérna inn í alla litadýrðina og Margt smátt, þetta er fyrirtæki sem ja brátt fagnar 30 ára afmæli. Segðu okkur aðeins hvernig þetta byrjaði allt saman, svona aðeins sögu fyrirtækisins. Já, eins og þú segir, þá er Margt smátt 30 ára gamalt núna í 1. febrúar 2018. Og þetta byrjaði nú þannig að Katrín nokkur Pétursdóttir í Lýsi áttu fyrirtæki sem hét Notskurn og góður félagi minn Guðmundur Magnússon kaupir það félag 1988 og hérna breytir nafninu úr Notskurn í Margt smátt og þannig hefst þessi vegferð með einu starfsmanni og hann sem sagt byrjar á því að selja bara kúlupenna úr skottinu, eins og maður segir. Margt smátt, sko, þegar maður kemur inn, þá er eiginlega að má segja að Margt smátt, það gerir eitt stórt í raun og veru hérna inni, ekki satt? Jú, það er nú svona hugmyndafræðin á bakvið nafnið, að hérna, að ef við náum að safna mörgum smáum hlutum og halda vel utanum það, þá kannski einn daginn verður þetta einu stóru og það er nú kannski svona smá pælingin með nafninu og því sem við erum að eiga við. Selja alla þessa litlu smá hluti, penna og kúl og lyklakippur og smá hluti. Hvað maður satt í síðar í þættunum, en veistu eitthvað hvað með mikið vörunúmeri vinni? Nei, þau skipta þúsundum, já. En þetta er endalaust að breytast, akkurat. Bætast í. Já. Hérna, þið eru hérna í svona tiltölulega nýlegu húsnæði hérna, nálægt Grafarholti, Guðreigasti í Reykjavík og hérna, hvað starfa margir inn í fyrirtækinu? Við erum 27 starfsmenn. Og það má segja að það skiptir svona til helminga í skrifstofu, sölu og markaðsmál og svo aftur á móti framleiðslu deildina sem slíka, prentarar og þess áttar. Þú sagði mér hérna að þau vorum að undirbúin að þátt að það væri frekar lítil starfsmannavelta, að margir væri búin að vera hérna lengi í fyrirtækinu. Já, við erum svo heppin að haldast vel á fólki, þannig að eitthvað erum við væntanlega að gera rétt, en starfsmannaaldurinn er mjög hár hjá okkur og ég myndi halda svona meðal starfsmannaaldur sé 15 alveg upp í 20 ár. Já, það er ekki lítið, það hlýtur að vera þá frekar þægilegt að vera stjórnandi í svona fyrirtæki. Já, það er lúxus. Hérna víkjum aðeins af svona þessu konsepti ykkar. Og það segir hérna meðal annars sko á ykkar heimasíðu að þið sérhæfið ykkur í auglýsingu og gjafavörum fyrir fyrirtæki og félagasamtök. Já. Þetta hefur verið svona grunnurinn í starfseminni þekki, en þið eru líka Jú. Að hugsa aðeins lengra. Já, við svo sem höfum verið með alltaf tekið þetta starf okkar mjög alvarlega frá fyrsta degi og það fylgir því ákveðin ábyrgð að afhenda rétt að vöru á réttum tíma, rétt merta og við höfum aldrei kvikað frá því og hérna þannig hefur við ná að byggja upp félagið öll þessi ár. Nú, þetta eru eins og þú segir auglýsingavörur sem við erum að merkja. Þetta snýst allt að merkja vöruna fyrir fyrirtæki og félagasamtök og svo höfum við svona aðeins verið að bæta í og samt ekki farið langt frá grunninum okkar, heldur hefur við farið í eins og til dæmis með hótelvörur eða vörur fyrir minjagripaverslanir. Við höfum líka verið að styrkja okkur mikið í vinnufatnaði og svo erum við líka náttúrulega þó við séum að í grunninn og aðalmáli séu fyrirtæki og félagasamtök, þá erum við líka að eru sjálfsögðu einstaklingar sem koma hér og þá vantar boli eða húfur fyrir einhvern atburð og þá getum við bjargað því á stuttum tíma og magnið, tiltölulega lítið magn, við getum gert 5 eða 10 boli merta og þannig svona rúlar þetta hjá okkur. Já, þú langar með þess að beða að sýna mér svona algengar vörur, vinsælar vörur sem að ja, stærri viðskiptavinir ykkar er að kaupa af ykkur. Já. Við, eins og ég var að segja áðan, þá erum við að flytja mikið inn frá Kína beint og kannski svona dæmi um það er eins og hérna nú fyrir einn góðan viðskiptavin okkar. Já. Þetta eru þess að svona krakkavörur til að gefa í skólana. Já. Og þetta er svona ekta framleitt í Kína sem kemur fullbúið heim. Alveg fullbúið, bara taka upp á kassan. Já,
Já. Og svo kannski þetta náttúrulega svo kannski hérna dæmi um annað sem bara framleitt í Evrópu. Já. Ekkert kannski neitt mikið magn en þó Nei. Og prenta þar sent heim og við afgreiðum það hér. Og við erum líka að gera merkja sjálf til dæmis eins og hérna eru við með sundboka og þetta merkjum við hér. Þannig að það var bara eðli málsins samkvæmt, þá var þetta þannig að það var ekki mikil tími og þá hraðast að flytja inn pokana, merkið á hér og afgreiða þá til dæmis hratt út. Þannig að þetta spilast nú mjög oft eftir bara líka tímapressunni, hvað við þurfum að gera. Og hérna var til dæmis skemmtilegt verkefni sem við vorum með í tengslu við Evrópumótið í fótbolta og það sem Coca-Cola hér á Íslandi er að þeirra aðal styrtaraðili, einn aðal styrtaraðili KFC. Og hérna vorum við að framleiða sérst í, þetta framleiðum við í hérna Belgíu, þessa spilastóka. Og hér erum við með til dæmis bara svona minnismiðablokkir sem við erum. Já, þetta bara prenta hérna á hliðina. Já, já. Eins og gámur. Þetta eins og gámur, já, einskip. Já, já. Nú átti fyrir utan þessar, já, hefbundu vörur, þá er því stundum í sérverkefni, hún sagði mér á því og getur þú sínt okkur dæmið það? Já, það til dæmis hérna skemmtilegt verkefni sem við höfum verið að vinna undanfarin 2 ár með slysavarnafélaginu Landsbjörgu, þessi svo kallega neyðarkall. Já, já, hann hér, er þetta stór, já. Þetta er stóra styttan sem við selja hann í fyrirtækja. Já, já, já. Bransan, fyrirtækin. Já. Og svo erum við með þessa lykla kippu. Sem við selt í náttúrulega 2000 að þau kaupa. 70.000 stykki. Já, já. Þetta var mjög skemmtilegt verkefni. Og, hvað tekur langa tíma að undirbúa svona verkefni? Þetta er svona, allt ferlið er 4-5 mánuðir. Já, það er svona hanna og hanna, þá sem gert í Kína. Og, gert í Kína, sigla þessu heim. Já, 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 þetta er allan gott málefni. Og svo ertu með þarna, já, bleiku slaufuna sig. Já, við erum búin að framleiða bleiku slaufuna öll þessi ár. Já, það er einu svona ári. Já, það er einu svona ári. Í raun og veru höfum við framleitt þetta í 9 ár af 10. Til styrtar... Já, þá framlegum við þetta. Brjósta krabbameinið það ekki. Jú, jú. Þetta er árverknis átak gegn krabbameini hjá konum. Já. Og mjög skemmtilegt verkefni að taka þátt í. Já. Alltaf nýr hönnur á hverri slaufu, þannig að þetta er svona orðin safngripur. Og, og hérna, verkefni sem hefur gengið bara vel og gaman að fá að vera þáttakandi í. Já, og hann er upp á nýtt á hverju ári. Alltaf nýtt. Já. Nú átti það er meira heldur þessar svona basic vörur. Það eru lúxusvörur hérna í þessari hillu. Segðu okkur aðeins að sýndi mér. Það er svo sem alltaf að aukast hjá okkur að fyrirtækin vilji fá þekkt vörumerki til að tengjast og nota til gjafa og við höfum til að verið að vinna núna síðustu 2 árum með Cerruti. Sem flott, er ekki, flott leður í þessu flott hérna. Leður og, já, penna hérna. Já, og svo eru Hugo Boss. Þetta eru svona meiri gjafir sem að fyrirtæki er að gefa sínum bestu viðskiptum. Má merkja þessar vörur allar? Flestar vörur getum við merkt með logoi en Hugo Boss er með mjög stífa reglu og já. Þeir vilja ekki að það fari annað vörumerki á vöruna sjálfa. Nei, en við megum merkja svona umbúðir eða eitthvað sem er utanum slíf. Já, já. Við getum alltaf svona farið í kringum þetta en þó megum ekki setja beint á vöruna. Hér eru nývarsett þær, hvað Jamie Oliver hérna? Jamie Oliver, það er stór lína sem við erum með í þessum búsaholdum. Já. Paul Bocuse og frægi kokkur sem að menn eru nú mikið að keppa hérna Íslendingarnir hafa verið að ná góðum árangri. En segðu mér eitt viðskiptavinur, það kemur hérna fulltrúi frá já, stóru fyrirtæki eina bönkunum eða Eimskip eða hvað þetta heitir allt saman. Er ekki menn oft með mikið valkvíða? Jú, það getur, þá kemur nú til kasta okkar að greina þetta svolítið fyrir okkar viðskiptavinni og fara í gegnum þessa vörulista og finna þær vörur sem við teljum henti best. Og auðvitað er þetta mismunandi markhópar, hvort það séu viðskiptavinir eða starfsfólk eða hvað sem þannig kann að vera, ammali eða. Þetta er svona ekki eins og að fara til búð að kaupa sér fatnað, sko. Þið bókið er ekki tíma hérna fyrir fulltrúa fyrirtækisins og þetta getur tekið alveg heljanar tíma það ekki að fara í gegnum allar vörurinsinn. Já, það er svona kannski, við vitum nú kannski svolítið hverju verið að leita af eftir bara hvað er í gangi, en þetta er yfirleitt svona klukkutíma fundur þar sem við Við erum bara búin að undirbúa okkur vel og taka það til sem að við teljum henda. Já. Mm. Og Árni, þeir eru líka sérhæfa ykkur í ákveðnu vörum eins og hótelvörum. Segðu okkar aðeins frá því. Já, við byrjum á því fyrir 1.5 ári síðan að flytja inn og framleiða, sérstaklega fyrir hótelin. Þetta er nú mjög vaxandi grein. Og við erum sérst að flytja inn handklæði fyrir baðherbyggi á hótelum.
fótapoka og inn í skó og sloppa og allt þar að merkja stótillunar Já, svo, mér séu sumir vilja merkja þetta og en minna það við erum að selja mikið í minni í svona gistihús og gistingar og það hefur bara gengið vel og hérna þetta greinilega það var þörf á þessu inn á markaðinn. Nú við þekkjum öll þennan gríðarlega vöxt í túrismanum á Íslandi. Hér streymin alveg ja. Nú getum við sagt milljónir útlendinga. Já. Þú veit hvað gerir því? Já, við hérna gerðum okkur eigin línu fyrir rúmu ári síðan sem að snýri eingöngu að norðurljósum og fengum hérna góðan ljósmyndara og hönnuð til að setja þetta upp fyrir okkur og þetta framleiðum við í Kína og Evrópu og þannig erum við sem sagt bara með okkar línu sem við erum að selja inn í minjagripaverslanir og þá sem að er að fara með þessa útlendinga í þessa ferðir. Húfur og drykkjarmál og kaffibollar og svona, já. Síðast ára voru 300.000 mann sem skoðuðu norðurljósin. Borealis, allir vilja kaupa eitthvað með því. Gerið þið svo grína Einari Ben. Já. Nú Árni, það, ég ger áfyrir það í gegnum tíðina að hér koma náttúrulega tíðin fjölmargir viðskiptavinir með alls konar pælingar og hafi ekki orðið einhverjar skemmtilegar sögur eða einhver vöruþróun út úr heimsóknum hérna frá einstaka viðskiptavinum sem getur sagt okkur frá. Jó, það svo sem að alltaf ýmislegt sem við höfum fengið upp í hendurnar til að merkja frá appelsínum í jafnvel litla kanínunga og allt þar á milli, þetta ótrúlega fjölbreytt en það var samt skemmtileg hugmynd sem kom upp fyrir á þessu ári, á síðasta ári sem var mjög, tókst mjög vel og það var sem sagt góður frændi minn sem að kom með þessa hugmynd að útbúa lítinn kall sem að hermdi eftir þessu fræga víkingaklappi okkar sem að sló svo eftirminnilega í gegn á Húið. Húið, já. Og hérna, við erum sem sagt með væntanlega 3000 stykki í pöntun sem eru bara sett inn og hugsanlega erum við líka að fara að gera alls konar auka hluti í kringum þetta hú og þetta víkingaklapp og þetta er svona dæmi bara það sem að eitthvað gerist og við verðum einhver góð viðskipti, sko. Eitt hvatningarópi í Frakklandi verður bara til þess að Já, kannski áttu þetta að selja 3 milljónir, hver veit? Já, maður veit aldrei hvað við getum gert með þetta. Þetta er allavega eitt af alvinsælasta sem að tengt er íþróttum í dag og hérna hefur algjörlega slegið í gegnum allan heim. Þannig að þetta er skemmtilegt verkefni. Nú átti hérna baki er fabrikan ykkar, framleiðslan. Og mér langar aðeins að spyrja að það hefur verið að vinna hérna á fullu niðri og það er unnið eftir hvað, nokkrum mismunandi framleiðslu aðferðum við merkingar eða ekki? Jú, þær eru mismunandi aðferðum sem eru notaðar allt eftir magni og umfangi og hversu mikil hraðin og hvað þarf að afgreiða fljótt og svo framvegis en ég ætla þetta sé ekki einhverjar 5-6 aðferðir sem eru notaðar til að merkja vöruna. Er Árni, ég vil ekki að kíkja hans á verksmiðjuna og fá að kynna okkur þetta nánar. Endilega, gjörðu svo vel. Árni, við erum konir hérna niður á framleiðslu gólfi, hér er allt að gerast og ég kynnti mér það aðeins í aðdraganda þáttarins að þið eruð að prenta hér á, já náttúrulega, allskynsvör með mismunandi aðferðum. Segðu okkur svona stuttlega frá þessu, hvernig það fer fram? Já, þetta skiptist í nokkrar framleiðslu aðferðir, púðaprentun, silkiprentun, ísaumur, transferprentun og svo framvegis. Já, það fer náttúrulega bara eftir eðli varana, hvað það er þola á. Algjörlega, bara eftir vöruflokknum, hvað er verið að gera, hversu hratt og allt það. Hérna erum við sérst að tala einhver aftamengur er þessi svo kallega búðaprentun. Það er prentaðferð sem við notum á allavega hennar smálnuti, litla kúlupenna, lyklakipur, reglustykkur, allavega hennar, USB-lykla, hleðslubanka, alla þessa nettu litlu hluti sem þarf að merkja einum, tveimur, þremur eða fjórum litum. Það settur hvað einhver litur í vélina og hún rétt svona snertir þetta? Já, þetta er náttúrulega ákveðin aðferð sem við notuð, en í raun og voru er liturinn, er það púðin sem sækir í raun og voru litinn og logoið og trykkir því á beint á vöruna, eins og við sjáum hérna fyrir aftan. Væntanlega búið að fá logoið sendt frá viðskiptavinnum í tölvu og búið að senda það áfram hér í tölvu og... Það er keyrð út filma sem er svo líst í ákveðina klisju og síðan er liturinn settur í og svo er eiginlega allur litur skafinn í burtu nema þessi litur sem eftir verður ofan í logoinu og hann er svo sóttur og prentaður á vöruna sjálfan. Árni, þetta var að koma hérna upp úr kjörkassanum. Já.
Hvað hérna, það er búið að taka hérna nokkur þúsund stykki? Já, hérna er greinlega erum við að vinna fyrir hérna Coca-Cola, Partners á Íslandi. Já. Þeir eru að framlega Viking bjórinn. Og þetta er fyrir jarðböðunum við Mývatn. Þetta er svo kallar svona aðgangsband. Og hérna er greinlega þrír stykki bjór innifaldnir í bandinu. Þeir velja það að láta prenta þetta á. Já. Og viðskiptavinurinn kaupir þetta á. Já, í raun og voru er það bara Viking eða Coca-Cola sem er viðskiptavinurinn og þeir eru greinlega í samstarfi við jarðböðun og Mývatni og þannig koma þeir að þessu. Já. Oddi, þú sagði mér daginn að við vorum undirbúið hennar þátt að fyrirtæki fjárfesti nýlega í stóri vél hérna. Já, þetta er hérna bara okkar allstæðsta fjárfesting, bara held ég nánast frá upphafi. Og mjög skemmtilegt verkefni, þetta var 30 milljón krónur fjárfesting fyrir okkur. Og þetta er hvað, þetta er bóla prentvél? Þetta er bara bóla prentvél, svo stærsta og fullkomnasta á landinu. Já, bóla prentvél. Segðu okkur svona tæknina á bakvið, hvernig svona vél við? Ég var aldrei að sé þetta áður, frekar en ekki flestu sjóðan þá voru þetta. Þetta er hérna silki prentvél og eins og ég sagði áðan, ein fullkomnasta bara græjan á okkar markaði og bara þó víða verið leitað. Þetta er svona, við erum með hérna eina 16 arma. Sem því það við getum prentað 10 til 11 liti. Þannig að hérna það auðveldar fyrir okkur gríðarlega hérna alla vinnslu í kringum þetta, alla prentun. Við getum hérna afköstin að aukast svona 30-40% með þessari vél. Þannig að þetta mun styrkja okkur til muna í samkeppninni. Það var kannski að spurja út í annað, þú minnist á liti. Og ég frétti það að þið hefðu verið með stórt verkefni hérna síðustu árin. Það er Color Run hlaupið sem frægt er. Það er ansi skemmtilegt verkefni sem hafa verið alveg í kringum 15.000 bolir. Já. Og hérna margir litir, margir prentlitir. Þannig að það svona, við býðum spennt núna að við erum að fá þetta verkefni aftur inn til okkar og við býðum spennt að fá að reyna nýju græjuna á þessu verkefni, bæði hvað var það hraða og gæði. Þannig að þessi, já, stóra vél, hún er greinlega farin að skila Já, þeim árangur sem til var ætlast. Já, við erum mjög ánægð með hana. Eikur hérna framleiðni og... Já, hún er bæði, afkastar meira, hún er hérna einfaldari og hefur reynst okkur, við áttum, forrenni hennar var hérna 25 ára gamall jálkur frá sama framleiðanda, þannig að við þekkjum svo sem alveg gæðin, þannig að við vissum að hverju við gengjum, en núna hefur þetta verið sem sagt, erum við konum með svona bara hún er uppgreitu þrisvar sinnum þessi, þannig að þetta er allt annað líf að vinna á þessi tæki heldur en gömlu vélina. Og allir bolirnir voru hérna í bóla prentvélina og nú eru hvað, komnir í gegnum, er þetta þurrkun? Já, þetta er bara svona eins og pizzaopp. Já, eða næst, mikið næst. Heiti. Þannig að, já, þetta er mjög heitt, en hún kemur hérna koma bolirnir raun og voru bara út. Og bara tilbúnir núna. Þeir eru tilbúnir, já. Náttúrulega ef það þarf að prenta hina liðið að ermi þá þarf þetta að fara bara aftur í gegnum kerfið. En eins og hérna í þessu tilfelli, fyrir hérna CrossFit Reykjavík, þá er þessi, þá eru þeir bara klárir hérna, prentaðir, kom í gegn og beint hún í kassa. En hvernig er með efnið sko í prentunni, nú fer þetta náttúrulega í þvott eins og allur fatnaður? Já, þetta lifir alveg bólin. Það lifir bólin, já. Það er alveg búið, þetta er allt saman. Mikið þróun í þessu. Sérstakir prentlítir, sérstakur hiti. Og já. Það þarf svona ýmislegt að spila saman til að gæðin verði 100%. Þetta er eitt af því sem er mjög vinsælt að láta merkja, eins og við vitum, það er allt sem að við kemum gólfi. Já. Við sem þekkjum gólfi, við notum húfur. Við notum húfur. Hér er verið að merkja húfur með hvaða tækni? Já, hér er verið að merkja húfur fyrir hérna, fyrir túrista eða minjagripaverslanir, greinlega, hérna Íslands húfur. Já. Og við erum hérna vel tækjum búinn með hérna yfir 20 sauma hausa, svo kallar það. Þannig að við getum verið að vinna mörg mismunandi verkefni í einu. Og hérna svo við sjáum þá eru 3-4 verkefni í gangi fyrir mismunandi viðskiptavinni og mismunandi merkingar. Þetta og er það sem þið kallir hvað bróteringa? Bróteringa, eða ísaumur. Ísaumur, já. Þannig að þetta hefur aukist mikið, sérstaklega frá hruni. Nú að í dag erum við að selja aðeins dýrari og vandari flíkur. Og þegar flíkunar eru vandaðar og dýrar, þá vilja menn frekar fá ísaumað merkið í heldur en áprenta. Hérna, ég veit nú ekki hvað ég að segja hvað þessu gamlar þessar vélar eru. Það virðast nú ekki vera mjög gamlar, en
En hefur tæknin í þessu aukist mikið síðustu 10-15 árin? Nei, það er ekki mikil þróun í því. Þetta er svona hægt og rólega. Við erum með hérna, elstu vélarnar eru norðnar komnar aðeins til ára sinna en við erum líka með nýrri tæki, við höfum verið endun í þetta. Það er þá aðalega varðandi bara prógramið sjálft en bæði hraðin og aðferðisins líka er mjög svipuð. Veistu, svo kannski aðeins hljóð einangraðara heldur en það var. En þú sagðir að vera að renna nokkrum verkefnum samtímis. Já, að við getum verið með, eins og hér erum við með húr, þarna erum við með jakka og þær eru ekkit endilega tengdar saman. Ég skil. Þannig að það er hægt að vera með mismunandi verkefni í gangi sem hentar náttúrulega okkur sérstaklega vel á þessu litla markaði, þar sem við erum yfirleitt að vinna með mjög litlar pantanir. Spyrja aðeins út í þetta eins og aðra framleiðslu, já, línur eða aðferðir hérna inni að það er sjálfsbúið að ákveða það ekki fyrir vikuna. Hvað hefur verið gert á mánudegi, þriðjudegi og svo framvegis? Já, það er eiginlega þannig að það er verksmiðjustjórinn, framleiðslustjórinn okkar, hver einasta pöntun fyrir gegnum hendurnar á honum og hann sem sagt stýrir því og raðar því niður, líka eftir óskum og þörfum viðskiptum okkar og sölumannana, að ef einhvers kemur hérna á morgun og þarf að fá 1000 bolli, þá getum við rettað því. Já. Því við erum sveigjanleg og við vinnum þá bara aðeins lengur eða við grípum inn í, þannig að við neytum sjaldan pöntun. Nú Atli, þú búin að kynna fyrir mér svo kallaða púðaprentun, við erum búin að skoða stóru bolaprentvélina ykkar og við vorum að kíkja hérna á bróteringu eða ísauminn. En hvað hérna að gerast? Hér erum við með þessa svo kallaða transfermerkingu og hún felst í því að við prentum á pappír, logoinn, svo eru þau klippt niður og svo eru þau hitatryggt í vöruna. Við notum þessa aðferð mikið til því kringum íþróttafélögin. Við erum að merkja búninga með númerum, með nafnamerkingum og þessi aðferð bara er mjög mikilvæg hjá okkur en þetta er yfirleitt frekar fáar einingar í hvað skipti og við getum líka verið afgreitt þetta mjög hratt. Til dæmis eins og Coca-Cola, þegar við eigum transferina til, þeir geta komið og þurfa kannski 5-10 bóli á morgun og þá getum við hent því á og tekur enga stund, þarf ekki að stilla eða gera mikið, heldur eru þetta sem er svolítið svona búið að vinna svolítið í hæginn. Segðu mér eitt hérna, nú náttúrulega er rosalega íþrótta iðkun í þessu landi, það er handbolti, fótbolti, karfa og allt þetta, fyrir utan golfi náttúrulega. Og hvað hérna, er ekki íþróttafélagin mikið að koma hérna til ykkar? Og það nafn leikmannana, þekki ég? Jú, númer og merkja buxur. Starrir og liti. Utan yfir galla. Þannig að við erum bara merkja fyrir mjög mörg stór íþróttafélög. Og svo erum við líka bara með samninga, til dæmis eins og við Golfsamband Íslands. Við merkjum allt fyrir golflandsliðin öllsumul. Og erum við styrktar að starfa mikið með HSI, handleiðssambandið. Og svo erum við líka að vinna með Reykjavíkumarathoni. Þannig að Ólympíu og Íþróttasambandinu, þannig að þetta er bara endalaust í raun og veru. Nú Árni, á ferð okkar hérna fyrirtæki margt smátt, þá skynja ég að þetta er svolítið eins og svona, já, lítilega stór fjölskylda, hvernig sem að lítur á það. Það er góður andi í fyrirtækinu, við borðum hérna hátíðismat með þér í dag og það er allir svona vingjallegir hérna. Fyrirtæki hefur fengið að hlotið viðurkenningar hérna á íslenskum vinnumarkaði, segja okkar þar svart. Já, við höfum svona undanfarin ár verið að skora bara ágætlega í þarna þessi fyrirmynda fyrirtæki könnun sem er á vegum AFR og hérna, þar höfum við alltaf, já, í mörg ár verið á topp 10 sem hefur verið jákvætt og í fyrra lentum við svo í öðru sæti í þessum flokki millistór fyrirtæki. Það er viðhorf er það ekki starfsmanna, gagnvart vinnustað og stjórnanda. Umhverfi og tiltrú á stjórnendur og svo framvegis, þannig að það er bara mjög jákvætt og enda er þetta okkar mannauður, þeir starfsfólkið og þetta fyrirtæki væri ekki neitt án þess. Þannig að það er gott fyrir þig sem eigandi hér að fá þessa endurgjöf. Já, þetta er gott klapp á baki. Já, Árni, þetta er hérna jákvætt að heyra og sem sagt mjög örugglega góð tilfinning fyrir bæði eigendur og stjórnendur í fyrirtækjum. En sko grunngildin ykkar, ég spyr nú oft þetta í þáttunum, hver eru þau? Já, við höfum svo sem í raun og veru bara verið með eitt grunngildi sem er okkar svona aðal mál og það er heiðarleiki. Og ef maður er heiðarleikur þá held ég okkur farnist vel og við munum alltaf vera réttu megin í lífinu. En eins og ég sagði áðan þá er þetta náttúrulega hjá okkur snýst
þetta mikið til það að afgreiða vöruna á réttum tíma og í lagi á umsömdu verði og það það sem að svona, þetta snýst og þannig vinnum við inn traust og Já. Þannig að það svona kannski má segja það séu okkar svona gildi. Já, Árni, þetta búið að vera skemmtilegt, fróðlegt að fræðast silkiprentun, fúðaprentun, búlaprentun og allar þessar milljónir vara sem hafa farið hérna í gegnum hendurnar á okkur og ég fá að þakka þér fyrir hönd atvinnulífsins að taka á móti okkur og óska ykkur velfarnaðar og svona fyrir þannig að hamingju með afmæli á næsta ári. Já, takk hérlega fyrir mig. Nú góður áhorfendur Hringbrautar, það er komið að lokum þáttarins atvinnulífi þessa vikuna. Við þökkum fyrir okkur hérna upp við Grafarholt og minni á að þennan þátt eins og alla þætti okkar Friðþjófs Helgasonar má nálgast á heimasíðinni hringbraut.is.